Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Verdade que está escondido na nossa comunidade. Cabo-verdianos e cabo-verdianas, não tem problema lá, planta que te rega, planta é água, é que gasolina, é que álcool, é que petróleo. Não tem problema a mim. Lives que você está fazendo é lives sério. Porque é coisas que crioulo que quer ouvir. Que crioulo que sonha e crioulo que quer ouvir verdade, que quer analisa problema para ouvir solução. Crioulo que até evolui por enquanto ainda nunca resolve, nunca analisa problema de nossa comunidade. Não pode criar, que é associações, partido, governo e todo programa que não quer. Sem resolver problema dentro de comunidade, para não resolver, para não resolver problema que está, nada acaba ali para nada. Crioulo tá vive na terra, em corpo na terra, mas está na lua. Nunca estava lua na bicicleta. Não tem nenhum problema que crioulo que tá papia dele. Que crioulo tá vive dele. Crioulo te alimenta dele. Crioulo tem alcoolismo no centro de vida de crioulo. E quem que te bebe, está moco para morrer. Nossa sociedade está moco. Nossa comunidade está moco. Nossa associação está moco. Nosso partido está moco. Nós, tudo está moco. Moco é comportamento de moco. Bu pode estar moco sem bu bebe. Um alguém que está fazendo jatura, um alguém que está toma uma decisão sem cabeça, sem tronco, sem membro, um alguém que está que tá, que tá briga à toa, um alguém que está vende seu corpo à toa, um prostituição exacerbado, um violência exacerbado, um desordem exacerbado, corno, mentira, manipulação, que é característica que está falando de moco. Alguém moco que tem juízo, que assim, tudo alguém moco está fora de juízo. E bebida que está trazendo nada saudável. E bebida é considerado internacionalmente para droga. Agora, esse problema que não tem ali, gente, nós bata compartilha, porque não também fundo, se você está preparado para a live, acabou hoje a live não. Acabou hoje a live. O que você faz, compartilha para outro alguém que te compreende, acaba talvez você chamar ele te interpretar o que que papia na live. Para modo é muito profundo que não tem na sociedade. Não tem um problema que é alcoolismo, que é droga, não tem uma sociedade drogado. Para modo, alcoolismo é droga. Na tudo de crioulo tem álcool. Tem na morte. Gente, eu bato compartilha, bate entra, bate compartilha primeiro para poder começar a live. Não quer grita, não quer exalta hoje. Djents, dja N torna sta li. Nhos txoma minis, txoma minis, purke é un trabadju, é un trabadju muitu profundu ki nu prisiza na nos kumunidadi. Strutura di sosiedadi kabuverdiana é baziadu na família, sima tudu sosiedadi ta bazia na família. Ka ten un sosiedadi ki ka ta bazia na família. Família é pilar di un sosiedadi. Mas ora ki nu ten un família disfunsional, kel sosiedadi ta ser afetadu. Purki omen ta kria meiu, ma omen ta dipende di meiu. Nu ata analiza, nu ata bai poku poku pa N leba nhos na undi ki nu sa ta bai. Djenti, nhos konpartilha, nhos kumenta, purki é di stremamenti inpurtanti. Ka ten soluson ku Kabu Verdi si ka rezolvedu es prublema di droga ku álkua, ki álkua é droga na povu kabuverdianu. Ka ten soluson. Ka ten xou, ka ten avion, ka ten barku, ka ten, ka ten nada. Maior prublema di Kabu Verdi sta na o alkulismu. Xa N splika nhos modi go ki ben go ti txiga li. Si abo di mininu bu sotadu, si abo di mininu bu kobadu, si abo di mininu, bu dadu kakerada, bu dadu ponta pé, bu dadu soku, bu ta oja bu mai ku bu pai ta briga, bu ta oja bu mai ta odja o bu pai ta ten fidju fora, bu ta odja so bu sai na rua bu ta podu briga ku bu kolega, ku bu amigu, as ves sin mutivu, bu ta sotadu na skola, na kaza, na igreja, na rua, abo bu ta kria perturbadu. Só pa nu tene noson, ah, nu ta kria perturbadu. Abo, ora ki nu kumesa kria, nu, já dja nu ten difisiênsia, difisiênsia di konportamentu. Difisiênsia di konportamentu sta na u ki nu kume, na u ki nu alimentadu. Un mininu ta txo, ta podu txora, ta trosadu, ta sotadu, ta maltratadu, ta txomadu di buru na skola. E to es se mai ta ten fidju ku un omi, ku dos omi, ka ta kuidadu di mininu, ka ten pai, ka ten nomi. El, kel mininu, e ta xinti rijeitadu. Ma e sosiedadi. Ami N kria na un mai ku nha pai ten fidju asin. Ma maioria di mininus ki era nha kolega di skola, na nha kumunidadi, maioria ses mai ta viveba na difikuldadi, nen prezensa di pai es ka tinha na kaza. Agora nu analiza li. Ma dentru di nha kaza tinha un prublema. Ami N tinha, nhas gentis ten dinheru, nha pai é imigranti na Noruega, nu ten kaza, nu ten tudu kondisons, ma nu ka tinha un, nu tinha go un bonba dentru di kaza. Nha pai éra alkólatra. Tudu bês ki el ta ben féria, nha pai éra géra déntu di kaza, Iron i Iraki. Pamodi óras ki nha pai ben, nha pai é un ómi ki ta lé txeu, idukadu, grandi tokador, nunka xa-nu falta nada. Má nha pai, kel un álkua ta distruíba tudu ki nha pai tinha, na família, na fidju, na nos i tanbê na kumunidadi. Pamodi tudu algen ta oiá nha pai komu un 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 algen ku prubléma. Má sô ki nos sosiedadi, komu nha pai ten dinheru, si krê toma moku i faze disparati éra aseitu na sosiedadi. É normal. É normal un ómi ku dinheru toma moku. Bu ta oia pulítikus ta toma. Algen ta toma moku, ta faze i ta disfaze. Pamodi el ten dinheru, el ten kondisons. Nton nu ata analiza li. Ami N kria ku prubléma. Nos sosiedadi é violentu, iguista, self-center, Igor i i bu ta kria ku mo ke sa fla loneliness é solidon, un solidon internu, falta de amor, falta di presensa. Bu ta ten medu di bu mai ku bu pai. Imajina, un mininu ta ten medu di se mai ku se pai. Na ninhun país du mundu evoluídu, na undi ki idukason ta permanese ô na família, fidju é últimu algen ki el ta skodje pa el ten medu di el é di se mai ku se pai. El ten medu di algen stranhu, ka di se mai ku se pai. Gentis, xa-m para li, nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu. Nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu. Nhos fla-m si N sta sértu ô N sta eradu. N krê pa nhos kumenta, pa nhos partisipa. Abo nos, mininu, Tudu mininu kabuverdianu to é se pai moda ki é un pulísia, to é se pai moda ki é un tribunal, ki é juiz, bu ten se pai moda ki é un karsereru di, di, di kadia. Abo minininhas, ave Maria, kredu, bu ta, abo propi bu tiu ta pou ku medu del, bu tia ta pou ku medu del. Algen, ami, bu, bu, bus, bus vizinhu más grandi ku bo ta pô-u ku medu del. Abo bu ta kria no, medu é inperfeison no amor. N sa ta fala di raís ka pa N bai di algu. Nhos oi. Nton nu ten tudu es diformason. Agora, kuandu nu kumesa ta kria 14, 15, 16 anu, moda ki nu foi instruídu pa festa, pa paródia, pa álkua, pa mudjer, pa seksu, pa koizas mundanu. Repara, é, é un sosiedadi. Ta fazedu festival, ta fazedu festas, ta fazedu paródias, bar. Nhos oi, kuza ki más abridu é bar. Dezenpregu, enpregu ka ten. Dezenpregu ta aumenta. Kuantu más mininu ta kresce pa da omi, ten kel vaziu di okupason i responsabilidadi ki un mininu pode ten, ki un joven pode ten logu a 16, 17 anu, pa el ten un trabadju, pa el sabe ma el ten ora di deta, el ten ora di labanta, el ten trabadju, el ta produzi, el ten ki guarda dinheru, el ten ki paga renda. Na Kabu Verdi, ami ta trabadja na TSV inda N ta moraba dentu kaza di nha mai ku nha pai. Es ba ta odja. Bu ta atxa algen di 50 anu mora dentu di kaza di se mai ku se pai, algen di 40 anu mora baxu di se mai ku se pai, sikrê el ta trabadja. Nton, nu ten un disfunsional gravi. Agora, kuzê ki ta kontise ku alkulismu? Álkua nunka ten nun benefísiu ki álkua ta traze algen. Nho, nho, pa N torna ripiti nhos, nhos oi li, Disportu ta traze-u benefísiu, saúdi. Ha? I xá ta traze-u benefísiu, saúdi. I produtus alimentar nutritivu ta traze-u dieta, si u ten kontrolu alimentar i produtivu. Água ta traze-u benefísiu, pa u ten ki bebe água. Nton, álkol, ki é konsideradu internasional droga, é droga ki más ta mata. É droga más kontajiozu na nos kumunidadi. Nu tene es prubléma li ki na Kabu Verdi, kabuverdianu ka ta seta pamodi álkua é droga. Kabuverdianu ta oia droga, kokaína, pédra, ti padjinha ki é ka konsideradu droga, ki é medisinal, es ta fla padjinha é droga. Abo maior droga du mundu é álkol ki tene. Nhos obi, nu tene un sosiedadi ki ta, kuzê ki ta projetadu na nos sosiedadi, tantu na diáspora i na Kabu Verdi, ka ten invent sen álkol. Gentis, nhos para li, xa N splika nhos pamodi ki ki N faze es para N djobe kel para non di kel vídeo N tene kel vídeo li N tene kel vídeo li gentis ke ke sobre es problema li nhos para N djobe ben kela ali ai la li sini axu ki es troka di vídeo N ka, N ka konsigi kel vídiu, modi ki es ben poi otu kuza na kel vídiu, na undi ki é un gaju, xa-m odja si N ta atxa-l, N ka ta atxa kel vídiu li. Es, es ilimina kel vídiu li. Gaju faze un, un, un xuxadera na undi ki e fala di álkua. Nhos repara li. Tudu djodisa di kriolu sta na alkulismu. Ka ten nun omi ki ta mata mudjer o mudjer ki ta mata omi, ku tudu dos ninhun ka ta konsumi alku. Xa-m bai na nha pajina pa N pode sigi live pa N pode fika mas midjor. Pa N odja nhos opinion. Gentis, N kre odja nhos opinion. Ka ten un kaza ki mai ka ta bebe, pai ka ta bebe pa sta sta na gera ta mata konpanheru. N sta sertu o N sta eradu? Nau, N kre obi nhos, N kre obi nhos opinion. Anos nu ten un sosiedadi ki ta trabadja e ten kel dinheru sertu pa kunpra se garafa di serveja, se garafa di vinhu, se garafa di whisky, se garafa di grogu, si kre txapu na mon. Nhos odja un sosiedadi, ah, si kre txapu na mon. E ta ganha se mil skudu. Djen, nhos da dedu pa altura sin sta sertu. N kre pa nu, pamodi asin kel azul e ta inkoraja-nu a rizolve a union pa intende ma nu sta na un sintonia. Eli, abo asosiasons ta faze festa. Kuze ki asosiasons ta poi na festa? Alkua. Asosiason di luta kontra kanser ô sida ô un kalker asosiason, bu ta atxa alkua la di dentu. Alkua, bu ta ba un, un, bu ta ba un enkontru, un kalker enkontru ku guvernantis ô ku grupus ô futubol ô un kalker enkontru, un batizadu, un kazamentu, un ti kaza di morti. Na kaminhu di ntera algen ta bebe na kaminhu, pode ten loja na kaminhu. Eu sa ta obi, ten loja na kaminhu. Morti dentu simiteriu, loja fora simiteriu. Nton, nos sosiedadi sta perdidu purki alkulismu, kuzê ki alkulismu ta faze-u? Alkulismu ta distrui-u bu pas, el ta distrui-u amor, el ta distrui-u i umildadi, alkulismu ta distrui-u verdadi, el ta distrui-u tudu karaterístika ki mural i étika ki un ómi debe ten. Tudu kes grandis pensador na mundu É difísil ser alkólatra. Ó, ninhun é ka alkólatra. Kes grandis pensadoris. Pamodi álkua ta tra-u atenson di realidadi. Abo, pamodi ki algen ta konsumi álkua? Pamodi kriolu, kriolu ta konsumi álkua. Nhos obi muitu ben, nhos obi muitu ben kuzê ki N sta fla nhos, pamodi N pasa spriensia, N sta fala di prugrama, pa nhos intende. Kriolu ta konsumi álkua é pamodi é duenti. Si bu ten maridu ki ta bebe, ki ta txiga kaza moku, el é duenti. Si bu ten maridu ku mudjer, tudu dos fidju, nhos ten nhos mai ku nhos pai ta toma moku, es é duenti. Si bu ta toma moku, abo é duenti. Si bu ta bebe un kopu di vinhu, bu ka ta, bu, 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 bu ka ta konsigi para, abo é duenti. Si bu ta toma moku, dos moku pa semana, ô dos moku pa mês, abo é duenti. Kual é razon? Kel-li ki é pergunta ki N ta faze kabuverdianu. Nhos responde-m es kiston li, djentis. Nos tudu sta li. É muitu sériu. Kual é razon di bu bebe água? É un pergunta muitu forti. N ta fla, no, mi N ta bebe nha serveja porque essa fresca li, kel-la, ok, N ta tra serveja tudu álkua. Bu ta bebe serveja? Ten serveja ki ka ten álkua. Pamodi bu ka ta bebe serveja ki ka ten álkua? Pamodi bu ka ta bebe kana di asukra ki ka ten álkua? Pamodi ki bu ka ta bebe várius bebida ki ta, na kel bebida é, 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 é ten álkua, ma óra ki tradu álkua, el ta bendedu sen álkua. É ki álkua é un kímiku. Sérbu di kriolu sta intoxikadu. Ka inporta si bo é prizidenti, prizidenti di repúblika ta toma monti moku, Fonseca ta toma moku, José Maria Neves ta bebe, Ulisses ta bebe, ministrus tudu ta bebe. Abo óra ki bu ten prizidenti di kanbra ta bebe, vereador ta bebe, bu ten diputadu ta bebe, bu ten kes algen di dentu komunidadi tudu ta bebe, ti padri ta bebe vinhu, ta bebe ta toma moku. Nhos ba ta odja. Nton, kel sosiedadi, kes algen go ki ka ten responsabilidadi, nu odja. Abo bu ta odja bu, bu, bu presidenti moku na bar ta bebe, mo Djo Pinto ta staba e kel otu Augusto Neves na São Vicente, kes, kes ta sa alkólatras presidentis di Cabo Verde. Es ta sta moku ku monti mudjer djuntu kes. Abo go komu un munisípiu go kuze ku ta faze? Kel prizidenti en vez di priokupa na dizenvolvimentu di komunidadi o ministru en vez di priokupa na dizenvolvimentu di kultura o dizenvolvimentu Alex kuidadu bu sta bai bu sta baixa view no ale i Facebook ya nta baixa sta bon sta baixa djentis nhos kuida del pamodi el sa ta kre oe kabuverdianu muku. El é kre oia disgrasia na familia. É kela ki é kre. E ti nen se nomi é ka poi, mas sta bon. Sta bon, kontinua si. Bu sta na bon kaminhu, Deus ta djudau. Nhos obi. Eli, alkulismu, ora ki bu ten guvernanti ta bebe, ta toma moku, ora ku ten pai ta bebe, ta toma moku, ora ku ten mai ta bebe, ta toma moku, ora ku ten tiu ta bebe, ta toma moku, ora ku ten vizinhu ta bebe, ta toma moku, ora ki tudu sosiedadi, ora na stadu di 14, 15 anu, jovens sa ta bai retu di alkua. Gentis, N sta eradu ô N sta sertu? Minis di 2000 ta bebe sumu. Minis di 2000 ta bebe xalalá, ta bebe sumu di tanbarina, ta bebe kes bebidas ki nos, na nos tenpu, kantu nos é mininu, nu ta bebe. Minis di 2000. Gósi é ka sô álkua, gósi ten xixa. Ta bebedu, nbês éra ómi ki ta bebeba, gósi mudjer dja toma kónta praia. Dja to mudjer ki sa ta manda gosi na trapitxi. Mudjer ki sa ta bebe en kuantidadi. Nhos sa ta odja. I gosi go, kuzê ki ben na kabesa gosi é ka so bebida, gosi dja pode xixa. Ka ten festa di minis di 2000 ki bu ka ta atxa xixa la di dentu. É un eli, ami N ka sabe na undi sa ba paradu. Ago nu para, ago nu analiza li go. Bai, Cabo Verde é um país de moqueiro, aquele tudo alguém sabe. Ka moqueiro, país de drogado. Nos comunidade é um comunidade drogado, pamodi álcool é droga. Só papia assim, quem que ta bebe ta atxa pamodi bu sa ofende. Si bu sa ofende pamodi abo é drogado, abo é alcoólatra. Kenha ki sa ta, kenha ki sa ta xinti ofendidu pamodi bu tene problema? Si bu é ka kela, bu ka ta xinti problema. Bu ta sta li nu ta kompartilha ideia, ka si? É modi bu ba fla un algen ki ta roba el é ladron? Mo e ta matau propi, mo e ka ta dimiti, pamodi se mo el é ladron, el ka kre pa bu fla-l, ke sin? Nton, muitu pa, si un algen é ka ladron, nen el ka ta liga, ta fla, mo, xa larga mo, mo, mo el nada el ka sabe. Nton, kuze ki ta kontise? Nhos odja li, kes txeu morti ki nhos sa ta odja di asasinatu entri omi i mulheris, alkua sta na meiu. Konportamentu di alkua sta na meiu. Violensia, raiva, iguísmu, putaria. Nha djenti, perdi di sonu. Nhos imajina, tudu algen ki ta bebe ta perdi sonu, se neurónius ka ta sta dretu. Tudu algen ki ta bebe ta toma moku, alkua ta afeta-l, se neuróniu ka ta sta. El ka ten puder di riflekson, el ka ten puder di nada. Agó nhos odja li. E ta feta na kel mininu na kaza, pamodi e ka so mata mudjer, ó ku mata mudjer, ó mudjer matau, ó nhos mata konpanheru, ó matadu kabesa, bu sa ta dexa kel mininu ku un prublema ki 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 ka mo kuze ki kel mininu mo kuze ki el faze pa el karega kel krus di dos doidu ki ta sta moku na loukura. Moda mi, nha pai, ami kuzê ki N ten? Ami mininu, N ten nha pai moku, dodu dentu di kaza. Nha pai sta duenti. Ami mininu, N ka ta ntende, ka ten psikólogu, ka ten psikiatra, ka ten prugrama. Kriolu ka ta nun prugrama, kriolu sta tudu duenti. Kriolu ta pensa ki N ka sta kulpa di mos ki mata mudjer li, nau. N sa ta fala na global. Nhos ta ntende? Nhos ka ta oia lives. N sa, óra ki N ta fala sin, é ka son pamodi di raiva, nau. N ta spresa di fundu. Pamodi é un live di kurason. É ka live di ben manipula-u, nau. É realidadi. I kuzê ki ta kontise óra ki ten prubléma entri pai i mai ku álkua na meiu, ku festas i paródias, kel mininu dentu di kaza el ta absorve kel ki se pai ku se mai da-l. Agora nu odja, 56 pur sentu virgula 9 pur sentu di kriansas ta kria sen prizensa di pai na kaza. 13 pur sentu di kriansa, dadus di INE a 4 anu atras ô 3 anu, 3 anu atras, 13 pur sentu di kriansa ta kria sen nomi di pai. Pamodi ki na Kabu Verdi ta paridu txeu? Maiorias di mininus nasedu na Kabu Verdi, pai staba moku ô pai ku mai staba moku. Atualmenti, un joven sen trabadju ta ten fidju, es sô pode sta moku. Pamodi abo ora ki bu ta konsumi álkua, bu ka ten tenpu pa idukason, bu ka ten tenpu pa konhisimentu, bu ka ten tenpu pa pas, bu ka ten tenpu di riflekson. Abo bu ta vive pa li pa la. Abo bu ta bu ta deta ku mudjer ki for i mudjer ta deta ku omi ki for. Nton, kes omis ki ta konsumi álkua é kes omi má manipulador di mudjer. Un omi ki ka ta konsumi álkua, bu ka ta txal na bar, bu ka ta txal na paródia, bu ka ta txal na loucura, bu ka ta txal na guerra, bu ka ta txal na disparate, bu ka ta txal na nada, pamodi kel experiência ki ami N vive. E mudjeres ki ten juiz ka ta ranja ku homi ki ta toma moku. E maiorias di namoros kabuverdianu atualmenti, ta, nhos obi, é muito pisadu kuzê ki N sa ta fala, ka bu graba, ka bu leva mal, si bu graba bu tene prublema gravi. Agora modi ki mi, N ta ba un festa, N ta toma moku, mudjer ta toma moku, nu ta ranja tudu dos moku, ka nu ta deta djuntu, nu ta ten seksu, tudu dos moku. I kaba, ta engravida, tudu dos moku. Nhos ta atxa ki kel-li é normal? Ha? Modi? Tudu kaza di kriolu ki bu bai, ten bibida na jilera. E ta pidi ó jilera ó e tene na partilera. E ta fla, bu ta toma un, kuze ku ta toma? Kuze ku bu ta toma? Bu ta fla, N ta toma un sumu. Na, bo, bo. Es ta odja un omen ki ka ta bebe álkol komu un omen fraku. Kriolu é tudu au kontráriu, pamodi ta stadu moku. Na kel é mo mudjer, el ta bebe só agu ku se sumu, ku se kuza, el ka meste nada, sta li. Abo bu ten ki sta moku pa bu sta na meiu di kriolu. Bu kre sta na meiu di kriolu, bu ten ki ta toma moku, bu ten ki ta paga, bu ten ki ba paródia, bu ten ki sa. Si bu ta ba jináziu, si bu ta ba peska, ma sen álkol, si bu ta ba muzeu, si bu ta ba biblioteka, si bu ta ba palestra, bu ta ba workshop, koizas produtivu na vida, bu ta sta na meiu di kriolu. I ora ki kriolu ta bebe, kriolu é moda buru na txada, é ora ki el toma moku el ta da koxi. É pur isu ki txeu kriolu dja mata konpanheru pur kauza di álkol. Ami N ka móre di kel-la purki Deus ta dja-m. N ta agradese ki N sta nes mumentu li ta fala komu un tistimunhu. Purki kabuverdianu panha álkol poi na séntru di se vida. Álkol, primeru kuza ki un ómi kriolu ô un kaza ta pensa na Natal é bibida na jilera ô bibida na pratilera. Natal ta ben tudu kaza, tudu algen ki faze anu, nhos é tudu, ami N faze anu. Nhos ka odja bibida na nha, na, na, na nha anu. N bai kume mi ku nha pikenu, nu ba ristoranti, nu bebe nhos xá, nu keli, pamodi mi N ka ta bebe. N pode ti tomaba un vinhu normal, ma N ka ta bebe pamodi N sabe nha prubléma. Tudu fésta di kriolu ten ki ten álkol. Si bu ka kre pa algen ba rusgau bu fésta, ba bu fésta, ka bu poi álkol. Batizadu di mininu, óra ki txiga 8 óra, 9 óra noti, ta podu mininu ba deta, álkol fésta dentu di kaza. Moku, ó mininu ta fika la dentu di algen, moku dentu di kaza, ta da pa li, ta da pa la. Na Facebook dja nu odja-l várias vezes. Pai ta faze fotu ku serveja na mon ku mininu karegadu. El inkonsientimenti el ka sabe pamodi sta ta faze un konekson di kel mininu ta observa kel kel álkol. Kel mininu, mininu é fotokópia di pai. Mininu é un sponja. Só água da nel el absorve. Nton óra ki un pai ta karega un mininu, el ta faze fotu ku serveja ta bebe ô el ta fuma sigaru ku mininu na mon ô mininu na regas bebe, subkonsienti di kel mininu sa ta download, sa ta karega, sa ta grava kel konportamentu di pai, sen el sabe papia. So kel mininu atxa un txansi panha kel bibida e bebe. Pamodi oi pai bebe, pai ka sa more, el ta sigi pai. So pai dexa sigaru, panha sigaru poi na boka. Mininu pamodi sen papia, mininu ki ka ta papia pamodi dja el odja konportamentu di pai, el ta odja-l komu un izénplu. I so mininu odja se pai ta briga ku se mai dentu di se kaza, moku ta kidi kela, tendénsia kel mininu já é traumatizadu di e faze es konportamentu ô di e ser stremu. Agora, kuzê ki ta kontise é ki na alkulismu ten un koiza ki é prigozu. Nhos odja, kes tudu dizastri ki sa ta kontise na konduson, maiorias, mi N ta fala nhos ku serteza absolutu, maiorias, ti emigranti ta pasa féria, ta móre na Kabu Verdi pamodi asidenti, maioria ta sta ku álkua na korpu. Abo álkua na korpu, óra ku bebe álkua oji, el ta ten más di 10 dia na bu korpu. Abo ta toma moku oji, N toma moku onti, oji N ta sta na reseka, álkua é so na nha sérbru. So ki N ka sta moku mo N staba onti, mas sta na nha konportamentu. I óra ki bu ta konsumi-l konstantimenti, el ten un un proporson más grandi na bo. Nton, sima es ta fla rasekadu, bu sta rasekadu, é ka rasekadu nau, bu sta moku, so ku ka tene álkua na mon, pamodi bu menti sta kansadu, sta stresadu, sta kímiku di álkua, bu stômagu, bu fígadu, bu tudu koiza sta ku álkua nel. I bu pensar, bu imajinar, pamodi sérebru ta funsiona di akordu akel ki bu mete dentru di bo. Si bu txera kokaína un dia, si onti bu txera kokaína, oji bu ten ki tene kokaína na bu organismu. Si onti bu da pedra, bu ten ki tene pedra na bu organismu oji. Si onti bu bebe grogu, oji bu ten ki tene presenti. Si bu sta moku di grogu, ô di serveja, ô di vinhu, bu ten ki tene kel bibi, kel kuza na bu korpu. Pamodi korpu umanu é un ténplu, el ta absorve, é un sponja, el ta leba ténpu pa ri, pa, pa, pa ri, ri, mo ki se fla, pa, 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 pa rekupera, ka heal, pa, pa midjora, pa kura, pa kura ki digo. El ta leba ténpu. I kuzê ki ta kontise é ki kriolu ta promove álkool na Facebook. Nhos ka ta oia tudu kriolu ki ba Kabu Verdi ta fai fotu sénpri ku un garafa di serveja di frenti. Nhos ten tudu fésta ki kriolu bai ku serveja. Ó whisky na mon. Benfica Porto ganha, bu ten kel otu ki se uma garrafon di bibida, champanhe, whisky, kada karu ten bibida ki nem bu ka se, vodka, ten un nomi ki des ka ka se mo ki ta fladu. Nton, nu tene un sosiedadi duenti, ka vale a pena ten asosiason si nu na dentru di asosiason tanbe, dentru di asosiason bu ta atxa algen alkólatra. Modi? Ami N ta atxa ki N ka pode, si N kre pa Kabu Verdi bai pa frenti, governanti ka pode ta bebe. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N sta spera nhos. Ami, si un prizidenti, ami N ta ba kaza, N ta ba vota. Si N sabe pamodi kel prizidenti ta bebe, N ka ta vota pa el. Si N sabe pamodi kel otu prizidenti ka ta bebe, N ta vota na kel ki ka ta bebe. Pamodi kel ki ka ta bebe, el e ten óra di deta, ten óra di labanta. El e ta studa matéria, ten ténpu di okupa di pas, di armonia, di amor, e ten puder di konprenson i entendimentu. Agora, abo ku un prizidenti ki ta toma moku, ku un ministru ki ta toma moku, ku viriador ta toma moku, diputadu ta toma moku, profesor ta toma moku, pulísia ta faze trabadju moku. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu. Juiz ta toma moku, advogadu ta toma moku. Nton nu tene un país bandi mokeru ô di drogadu. I u ki é inkrível, nos ki sta na stranjeru, komu nu ta sta moku, nu ta atxa ki nos sérbu sta moda ki sentral di menti di Kabu Verdi sta la na Kabu Verdi. Ora ki N ta oia live di algen ta fla asin, Ah, nu ten ki kria prujetu, nu ten ki faze kel-li pa Kabu Verdi. Gentis, kuzê ki Kabu Verdi ta traze pa nos? Kuzê ki Kabu Verdi ta da-nu? Ki pa nu da Kabu Verdi? Será ki Kabu Verdi ka ten nada di da-nu? É só paródia? É só festa? É só sabura? É só mudjer? É só putaria? Eli, por enkuantu nu tene governantis ta toma moku, por enkuantu nu tene juiz ta toma moku, por enkuantu nu tene presidenti di kama ta toma moku, por enkuantu nu tene vereador ta toma moku, por enkuantu nu tene polísias ta ba trabadju moku. Nhos sa ta odja? Kuantu más gatera bo é, bo a pasa féria na Kabu Verdi, más keridu abo é. Gente, é verdade ou é mentira? Imagina, bu ta ba Kabu Verdi, ami N ta fala por experiência própria, N ta ba Kabu Verdi ku 500 kontu pa un mês. Bom, N ta sai ta bebe na tudu bar, ta paga pa algen pa tudu kau. É, mi é algen más famadu na kel 500 kontu pa un mês. É verdade ou é mentira? Mudjer di ponta pé. Ti família dentro di casa, mãe ku irmon ku família, tudo alguém ta contente ma bu dinheiro sa esbanja. Você rebenta dinheiro. Pamodi nos sociedade sta mo ku valores e moral, ética di cabo-verdiano sta na txon. Pamodi nu tene un sociedade doente. Modi ki un país, é só na un país di muku ki ta kontise kel-li. Xa-m poi nhos es notísia li. Nhos odja un governante, kuzê ki papia? Gentis, N sta bai fundu. N ta spera ki nhos sa, pa ningen ka leva mal li. Pa ningen ka leva mal, nhos para li. Pa ningen ka leva mal. Gentis, pa ningen ka leva mal. Ah, N sa ta ben poi kel notísia li. Nhos fla-m si kel ómi li ka sta moku mental. Nhos obi. Baragem principal. Nada animador, es baragem li foi único baragem ki governo di MPD construi e nu consigui faze acerta de facto, né? Porque foi feto ku estudos, ku correção daquilo ki tinha ki serba feto relativamente a outras experiências ki ka dava certo e é de facto um infraestrutura ki ta beneficia agricultores, porque pa além de da própria baragem tem a adução também de água ki foi feto, teve na estrada ki foi construído li pa zona principal pa faze com ki nu ten mobilidade de de pessoas, o ki ta representa um grande ganho. O primeiro-ministro disse acreditar que face à precipitação que se tem registado, este ano poderá ser um bom ano agrícola. Gentis, nhos obi, nhos obi. Nhos fla-m, Não, kel é nhos ki ten ki fla-m. Nhos para di nhos fla-m. Ulisses Correia ka sta moku la si la? Baragem, ali nhos intende. N sa ta splika nhos di alkulismu. Abo pode sta moku sen bu bebe. Bu konportamentu ki é moku. Si abo bu ta toma konportamentu di un algen moku, signifika ki bu sta moku tanbe. Moku é ka bebe álku i bira moku, nau. Konportamentu ki ta ditirmina un algen moku. Abo bu pode bebe 20 garafa di serveja, bu fika normal, bu ka toma moku. Bu papia ku algen, bu konduzi, bu ba trabadju, bu faze tudu kuza dretu. Un monti algen ta bebe un monti serveja ka ta toma moku. Moku é ka kuantidadi di bebida, moku é konportamentu di algen. Agora nu analiza li. Barajen foi fetu antis di Ulisses ganha ileison. Tudu mundu sabe ki es barajen foi fetu ku sinhor José Maria Neves na se ma fetu pa xines. É projetu di Xina fetu na mandatu di Zé Maria Neves. É ka guvernu di Cabo Verde faze, é projetu xines. Zé Maria Neves, Zé Maria Neves, Ulisses Correia Silva, ami N fla nhos ki nu tene problema gravi. Ta ben pa tilivizon, N ta torna ripiti-l pa nhos pode intende. Ta ben pa tilivizon, ta ben fla ki ba úniku grandi investimentu ki guvernu ki el di MPD faze é barajen ki staba fetu antis. Komu é pusível ami komu un jornalista N ta fazeba sinhor José Maria, sinhor Ulisses Correia Silva, pur isu ki jornalista tanbe sta moku. Abo algen ki sta la sta tudu moku. Abo algen ki sta na tilivizon sta tudu moku. Komunikason sosial sta moku. Pamodi ami komu jornalista la, N ta para N ta fla sinhor Zé Mineru, sinhor i i sinhor Ulisses, N ta fla si, sinhor primeiro ministru, komu é pusível ku o guvernu di MPD fez a barragem do Polon, ou mo kel barragem txoma, sabendo que a barragem foi construída muito antes de o MPD entrar no na, na governação? Splika isu, favor. Mas kuzê ki ta kontise? Ta, es notísia ta sai, quer dizer, é, povu sta moku, povu ta kridita, povu ta odja, ma kel-li é pa nhos odja un dimensão di un país ki nu tene, di un. Abo modi ki ki abo bu ta fla bu pari bu pai? Gentis, e, e, e sa ta neglect, sa ta negadu prinsípius principle. That is not possible to do that. Bu ka pode muda prinsípiu. Menos é menos, mais é mais. Menos infinito, mais infinito. Bu ka pode panha mais infinito pa poi na menos. Bu ka pode panha un kaza di terseru andar pa fla-l pamodi el é un túnel. Bu ka pode panha mar pa fla mar é kuartu banhu, kuartu banhu é mar. Karu é avion, avion é karu. É prinsípiu. Ten prinsípiu. Kenti é kenti, pa kenti é friu, friu é kenti. Ulisses Correia Silva, kuzê ki é papia el asin la? É dimostra ki é ka un ómi di konfiansa, é ka un ómi onéstu, é ka un ómi verdaderu, é un grandi mentirozu, é un ómi ki sta duenti, é un ómi ki sta moku, é un ómi ki ka tene konsiensia di kuzê ki el sta ta papia. Abo, modi ki ami N ta aprizenta-u nha fidju, ki nha fidju é nha pai? Nhos risponde-m. Gentis, si un kaza tene mai ku pai moku, fidju ten ki sta moku. N ta torna ripiti es notisia pa nhos tudu konpartilha. Xa-m ripiti es notisia pa nhos intende kuzê ki N fla nhos. Nhos oia rostu fasial di kes algen a volta di Ulisses Correia Silva ta odja jornalista ta papia. Xa-m torna ripiti kel mensajen. Era otu vídiu ki N sa ta ben poba, N ka inkontra-l. Xa-m poi kel mensajen más un bês, pamodi kel-li kel-li é lokura. Spera N subi-l. Djentis. Barragem principal. Nada di mandor, es barragem li foi uniku barragem ki guvernu di MPD konstrui. Para, para la sina. Djentis, djentis, nhos para li nhos odja. Ulisses Correia Silva fla ki es barragem la é uniku barragem ki MPD konstrui. Agora algen na live, nhos vê, algen na live, hoje n odja un live, n ka sa kritika gajo não, pamodi e spiritualidade é muito profundo. Agora um ministro ki ta, ta, ta fla ki barragem di ki foi feita é pa MPD, maior e o único empreendimento que MPD faz, sabendo que ele entra e atxal ki Zé Maria Neves ki fazia ele ku China. Agora algen na live ta fla assim, não, Cabo Verdeano debe leba projeto pa Cabo Verde. Abo si bu leba projeto, abo si obra concluído. Ki e ten más di ka 50 anu la fetu mutu antis di Zé Maria Neves sai. Zé Maria Neves sai, obra fika la. Ulisses ta ben entra ta fla obra ma el ki faze obra. Sabendu, bu ta fla-l kenha ki faze obra. Abo ki, abo ki pedreru ki staba la, ki injinheru, ki ka, abo mi nka odja nada di, abo bu ka pode kria ma Jujus foi ta kria tenplu na un periudu di un dia pa kel otu. Na 3 dia ta faze kel tenplu li. Será ki Zé Maria i Ulisses Correia Silva é Jujus? É, kel é loucura ki sta nel. Agora, ka algen na live fla assim, não, nu debe leba projeto pa Cabo Verde ali, pa ninguém. Nhos obi un kuza li. Kantu kabuverdianu ki leba projeto pa Cabo Verde ben duenti na karinhu di roda, otu ben na maka, otu ben trazedu karagadu pa sai di avion. Kantu algen ki leba milhons, milharis, ki leba projetu ki tomadu, fika projetu ka ba pa frenti, dinheru gastadu, tudu kuza rabentadu. Si Ulisses Correia Silva ta fla ki barajen é el ki faze, signifika ki bu projetu é porkaria. Pamodi es governu li ka ta da-u konfiansa. Governantis sta moku. Nu tene un sosiedadi moku, nu tene un kabuverdianu tudu drogadu. Pamodi ti juiz, pon, bo kel é un koiza ki ken é konselheiru di Zé Maria di, di Ulisses Correia Silva, konselheiru sta moku drogadu. É só si ke N pode fla. Pamodi ami si ami é konselheiru di Ulisses, N ta fla, Ulisses, abo kel-li, abo bu ka pode muda prinsipals, prinsípiu. Abo kel-li é prinsípiu. Abo bu entra bu atxa kuza bu ta fla pamodi kel-li é únika obra ki bu faze, sabendu kel obra dja tinha monti txuba kebaba, ki água dja dadu pa agrikultor. Kel-li Ulisses faze papel di ridíkulu. Nu torna bai mas un kuza. Bendedu TSV. Bendedu TSV. Dinheru entra, É só num, é só num país de moco, de drogado que kel-la ta kontise. Nhos tene noson? Gentis, nhos tene noson kuzê ki N fala ku nhos? Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Ki dia ki bu ta bende un enpreza ki bo ki ta paga? Bu bende boi, ma bo ki pa paga boi, bu da algen boi. É só num país di moku. Ki dia ki ta bendedu bilheti, ta bendedu bilheti, ta kanseladu tudu, nhos obi, ta kanseladu tudu voo, abo bu ka ta toma bu bilheti, bu ta kunpra un bilheti, dos bilheti, tres bilheti, kuatu bilheti, imigranti. Dinheru ka ta ser reembolsadu. É pamodi povu kriolu sta drogadu, sta moku. Pamodi é ka kuretu, é anti-lei, é un krimi pa bu torna krimi komu un izénplu pa Kabu Verdi, un izénplu pa imigranti. Kantu imigranti ki manda karga na, na, na alfândega ki kantu e bai e ka atxa se produtu tudu dentru di se kaxa ô bidon ô di karu ô kontentor. Nu tene un, un sosiedadi duenti. Agora nu odja, digam, xanse di Ulisses. Não, para, N para la si, N sai di Ulisses. E kel é governanti, N sa ta fala nhos di papá. Abo, ministra la na Assembleia, fla ki Estado Coco é o maior, maior investimento da ideia para os rabidantes ou para comércio de coisa dentro de praia. Estado Coco, 10 anos, gastado 1 bilhão de escudo, sem 10 anos, Estado Coco estava arrombado. Nhos para, pa nhos ka fla é mentira. Gents, ele Cabo Verde, Cabo Verde é, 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 é xuxadeira, que é saneira, que é assim. Santona põe ali. Gente, é que mentira que essa papia não. A mim só tá mostra mal que não está tudo moco drogado. Nhos olha aqui. Ali mais um, mais um loucura. Não olha. Gente, não olha. Não olha aquele. Para di N pô li na fin, ok. Xa N subi-l pa nhos odja ki ô nu sta tudu muku ô drogadu ô dudu. Nu obi kel é stadu koku. Vereador de Infraestruturas da Câmara Municipal da Praia. Neste momento, os trabalhadores estão a fazer a montagem da estrutura metálica do projeto e não se prevêem mais atrasos até a inauguração da obra, afirmou Alberto Melo. Tivemos que fazer, refazer o projeto de fundação, então deveu-se esse atraso por causa do tipo do solo mesmo que encontramos aqui. E agora, em que fase está a obra? Quais são os novos prazos? Neste momento estamos a fazer a montagem da estrutura, toda a estrutura metálica, a estrutura do projeto, e acreditamos que já no verão do próximo ano estaremos pronto para inaugurar o, o novo mercado. Nhos para li. O vereador de infraestruturas. Djentis, kuzê ki nhos ta fla-m? Kuzê ki nhos ta fla-m? Não, kuzê ki nhos ta fla? Não, kuzê ki nhos ta fla nhos kabesa? Bu sta moku. Kel Alberto Lima ki ke nu djuga basket juntu na ABC, ma N ka sempre papia na vida personal. So e pode sta moku. E fla ki stadu koku sta fazedu kuza dimax, ma na prósimu anu, di un anu, stadu koku ta sta fetu. E ten 10 anu. Dja N fla nhos ki ora ki nu ten guvernantis ta bebe pamodi álku é droga. Nu tene guvernantis drogadus. Nu tene pulísia ta bebe, pulísia drogadu. Nu tene prufesor ta bebe, nu tene prufesor drogadu. Nu tene médiku, injinherus, infermerus i juís, advogadu ta bebe. É ka sa bebe nau, é drogadu. Ago, xa-m faze so kel ajustamentu li pa nhos intende. Abo bu ta ba féria. Ali kel sinhor li sini, bu ten razon. Nhos obi, Anderson Lima fla li sini, Alex, bu ten razon. N bai pasa féria na Kabu Verdi, na Sal, 3 anu atras. N odja prizidenti kanbra na un bar karegadu di drink. Karegadu ker dizer moku. Agora, ami N sa ta ba un bar, nhos odja un, nhos odja un kuza, nhos odja un país, nhos odja menti di kabuverdianu. Ma kel-li N sa papia di guvernantis, ker dizer ka N ta bai pa pais. Abo, nhos analiza li ben, é un óra di live. I abo ta pasa féria na Kabu Verdi. Bu ta ba un loja ou un bar ba bebe, pua toma moku, po bai ku pikenu ou ku amigu ou modi, familia. Bu ta atxa prizidenti di bu konselhu ou di bu ilha karagadu di agu. Abo tu sta na stranjeru. Kuze ki ta pasau pa kabesa? Abo algun dia bu é mayor di Brockton ta toma moku na meiu di algen? Algun dia bu oia prizidenti di Merka ta toma moku na meiu di algen? Algun dia nhos vê governador ta toma moku na bar? Hã? N ta lenbraba Carlos Veiga, embaixador, N baba un invento, N atxa Carlos Veiga na bar, dentro di kel invento, na bar ta bebe se whisky. El é diabétiku, ka ta bebe. La, normal. Agora, nu engo pa kaza agora, nu engo pa nos. E nu sai di gente di Tubaron, gosi agora nu sa ben pa Txitxaru. Nu sa ben pa Txitxaru, ok? Pa Txitxaru. Nhos tudu ki sta li na live, nhos ta faze un, nhos da nhos opinion, nhos ser sinseru ku nhos kabesa. Live é pa inpudera kumunidadi. Inpudera na mintira ka bali. N sta faze un pergunta pa nhos tudu, tudu algen li da bu opinion. Bu ta atxa ki un pai ki ta poi bibida dentru di kaza, ki ta toma moku dentru di kaza, ki ta bebe kuazi tudu semana dentru di se kaza, peranti se mudjer i se fidju, e tene responsabilidadi di se fidju i se mudjer o di se lar, ki e ta tene partilera karegadu, jilera karegadu, fin di anu, Natal, Thanksgiving, tudu festa, tudu festa é álkol, Benfica ganha, Porto, Sporting, ileison, kanpanha, tudu kuza. Nhos ta atxa ki algen ki ki ta ki ta arma se kaza na un bar, ah, nhos ta atxa ki kel é ki kabuverdianu ka sabe ki Ora ki un abelha, bu pode mata un abelha, má si un abelha kumunika ku otu abelha, kes tudu otu abelha ta ben ataka-u i kapás di es mata-u. Anos nu ta atxa ki é nha responsabilidadi N leba álkol pa déntu di kaza, N toma moku, N ba pa róda, N sta na fésta, pamodi é nha vida. É ka bu vida, nau. Bu sta enganadu. Bo bu ta vive na un sosiedadi na undi ki é bu irresponsável di bu fidju. Pur isu ki txeu pais mata mudjer, txeu pais abandona mudjer, txeu pais ten fidju fora. Txeu pais tene mininu na simitériu, txeu pais tene mininu na droga na álkua, tene na ospital duenti, tene na kadia, monti dja diportadu pamodi prubléma sta déntu di álkua, ki é droga. Prubléma é álkua, purki un mininu ki nase na un anbienti ki pai ka ta bebe, mai ka ta bebe, nunka el oja se pai moku, nunka el oja se pai ta fuma sigaru, ka ta droga, ka ta paródia, ta rispeta se mai, ta da se mai flor, ta da se mai beju, ta da karinhu, ta leba-s pikiniki, ta konvive ku es, ta da prezenti, es ta ba janta, ta kuzinha, ta bati, ta linpa kaza. El ta odja un pai ki ten es tudu konportamentus li, kel mininu 99,9 pur sentu el ten ki da grandi ómi na vida. I nos nu ta fla sin, N ta bebe pamodi N ka ten nada faze. Abo nada faze bibida ku ta tene abo na, nunka bibida ka ta okupa-u bu spasu di nada faze. É pamodi povu sta duenti. É pamodi nu tene un sosiedadi distruídu. Nhos sa ta obi? Sta kalor, djent. Xa-m poi ar kondisionadu li. Nhos diskulpa-m. Nhos sa ta obi? Nhos spera N poi ar kondisionadu N tirmina live pamodi nhas live é mutu karagadu dimas. É live ki ta baza-u suor. I na N tene vós, N sta duenti di si li. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nhos obi ben li. Kuzê ki ta kontise? Nu tene un venenu déntu di nos kumunidadi ki dja transformadu na Deus. Alkua na kumunidadi kabuverdianu é más di ki Deus. Gentis, N sta sértu ô N sta verdadi? N sta fala era, N sta fala sértu? Si N sta fala sértu, nhos da dedu pa altura. Si N sta fala eradu, nhos, nhos poi pa baxu. Nhos, nhos responde-m es pergunta li. Alkua ka ta konsumidu más di ki konsumidu Deus na nos kumunidadi? Alkua ka ta konsumidu más di ki konsumidu alkua, agua, na nos kumunidadi? Gente, nhos responde. E nhos ten medu? Nhos ten medu di verdadi? Agó, kes algen ki ta bebe, ami N ka sa, N ka sa kondena-u, nen N ka sa faze-u nada di mal, nau. Pamodi kuzê ki N sta na el li é no pa nu toma un konsiensia di un duénsa, di un prubléma ki nu tene déntu di nos kaza pa rizolvedu. Alkua é Deus di kabuverdianu. Kela ki N ta fla nhos. Ah, Eli, alkua é frenti di mudjer e frenti di fidju. É verdadi ô é mintira? Ami N ta splika nhos go pamodi. Eli mesmu, é kuza mutu pizadu. Algen ki ta konsumi alkua, El ta fla ki se fidju é frenti di el, frenti di pamodi el ta ama se fidju más di ki alkua. Nau, el é un duenti. É moda un karu, karu ten ki poi gazulina pa anda. Algen ki ta poi féria na alkua pode tene prubléma, ka sin? Abo si bu poi féria pamodi na alkua, pamodi bu tene pamodi bu ten ki poi. É trabadju ku sta na el. I na menti di kriolu, Abo kumida é pa kumi, kumida é saudável na vida. Tudu ser umanu ten ki kume pa vive. Kuzê ki kriolu fla en relason a alkua? Nu ta kumi agua. E fala di agua, nhos obi li, nhos oia spiritu di kabuverdianu, pamodi kel é koizas psiku. ki sta na nos menti ki sa ta rabenta ku nos. Mo oji N ta kumi agu. Agua, bu ka ta kumi agua, bu ta bebe agua. Pamodi agua é isensial na vida. Bu ta kumi kumida pamodi kumida é isensial na vida. Agora, e ta panha, e ta inverti prinsipiu ki e ta fla e ta kumi ki é kumida, ki e poi na agua na lugar di kumida, i e poi, e ta poi kumi na lugar di bebe i e ta poi i alkua na lugar di agua, ki é kumida ki e ta kume agua. Oji go N ta kume agua. Kel-li, kel-li é un menti. Ki kriolu tene ke ta txa-l pamodi kumida é isensial a vida i kume é inpurtanti i agua é inpurtanti a bebe. Nton e ka ta fla e ta bebe alkua ma e ta fla e ta kume agua é alkua. Tudu kabuverdianu ki bu fla-l sin. Nhos obi ben, N ka sai si nhos ta konpanha, nhos sa ta konpanha, nhos ta ntende sentidu? Dja nhos ta ntende spiritu di palavra ki N papia ku nhos? Bu ta bai na un merkadu, bu ta fla si, I'm gonna eat water. Ka ten ningen, I'm eating water. Ka ten nun ingles ta fla, na, bu sta eradu, bu ka pode bebe agu, bu ka pode kume agu. Ma kriolu, na nos lingua, bu ta fla kume agua. Pamodi é kel aprosimason, kel vivénsia, kel konvivénsia, kel duénsa, kel tudu di kriolu, e ta trata alkua komu un kumida, komu un pontu sentral di se vida. I óra ki ten alkua, bu ka pode dividi alkua ku séksu. Txeu violason ki sta ten na Kabu Verdi é pamodi alkua. Txeu mudjeris ta violadu déntu ses kaza pa ses mudjer, pa ses maridu, pamodi álkol. Kuzê ki es ta faze? Maridu ta txiga kaza moku, el é ka meste sabe, el ten ki kume se mudjer, pamodi mudjer é di sel, el ten ki deta se mudjer, mudjer ten ki abri pé pa el kume se mudjer. I óra, imajina, abo bu ta viola bu mudjer déntu di kaza, kantu mudjer ki sa ta toma na obidu, purada, soku na odju, insultu, maltratadu? Gentis, Gentis, nhos analiza li, nhos odja kantu mudjer ki sa ta sufri di alkulismu dentu di kaza. Agora, kantu mudjer i maridu ki sa ta mata ses fidju pamodi es ta konsumi álkua i mudjer ora ki bebe na kriolu. Nhos odja ben li, gentis, é un prubléma gravi. Ami N papia ku nhos inda pur altu, N ka bai nen na fundu, na raís, nau. Na kriolu ta fla mudjer moku é mudjer mokadu. É ka sin ki ta fladu? Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Mudjer moku é mudjer mokadu. É ka sin ki ta fladu? Nhos ka ta odja gosi mudjeris ta ba festa, ta poi mo na txon, ta gia ku kadera, ta faze Tudu, mudjer tudu drogadu, drogadu. Pô, é só un algen drogadu ki ta poi mô na txon pa da ku kadera. Pa ómi da ku kadera pa. Ker dizer, nton nu tene un sosiedadi duenti. Ka vale a pena gosi. Xa-m tirmina la i pa nhos obi. Ka meste ser intelektual. Intelektual drogadu, gateru, puteru, ta perde sonu, ka ten lialdadi, ka ten fidelidadi, ka ten amor, ka ten umildadi, ka ten nada. Abo óra ki nos Sérbru, nos konportamentu sta diformadu ô diformatadu. Kuzê ki ta kontise? Nu ta fika ta oia prublémas. É tudu algen ki ta bebe é prublemátiku. Ta kritika, ta manda bóka, ta briga, ta diskuti, ta kel-li, ta kel otu. Algen ki ka ta bebe é difísil diskuti. Nhos repara nhos ta odja. Algen ki ka ta bebe é difísil briga, é difísil matadu, é difísil atakadu, é difísil kel-li. Algen moku ki ta ba ataka-l nton. Kes kasu bodi ki sta la na Cabo Verde é só álcool, é só droga. Kes asaltu ki sta kontise na Cabo Verde é só álcool, é só droga. Kes algen ki sta matadu é só álcool, é só droga. Kes polísia ki baza algen poku faze abuzu, otus são monti moku. Polísia ku gradi cerveja dentu di karu ta faze trabadju. Algen di bar, kel informason, algen di bar, komu bar ten ki fitxa uma ora ou meia noite ou uma ora, kel algen di bar ta da polísia dos kaxa grandi di cerveja, ta poi dentu di karu, polísia ta bebe, ka ta txiga la se loja. Tudu algen ta ba bebe la ti 4 ora madrugada. Nton, nu tene un povu duenti. I na, na stranjeru, ora ki ten kes iventu, ta fazedu festa, ta fazedu after party, ka sin? Tudu é, é, é ku álkua. Alkulismu na Natal, na nasimentu, na babysitter, babysit, na, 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 na batizadu, na kazamentu, na morti, na aniversáriu, na fin di anu, na, na tudu iventu di kriolu ku Caute, Benfica, Porto, Sporting, tudu é álkua. Álkua é Deus di kabuverdianu. É muitu pizadu kuzê ki N fla nhos. Pamodi kel-li ta vira menti di bu konfronta ku bu própi menti pesoa. Álkua é Deus di povu kabuverdianu. É muitu pizadu. sabe ki algen ta ben odja-l, ta ben pode ti kritika. Kritika é bon, má ka bu insulta-m nau. N ka pâpia nómi di ningen, N ka liga di ninhun família, N ka liga di ninhun mudjer, pamodi ami N foi vítima des duénsa. I ami é un duenti móda un karker un di nhos, sô ki ami N sta na rukuperason, nha vida muda. Abo bu vida muda? Bu pode tene dinheru na banku, bu tene bon karu, bu ta ba fésta, bu ta kume un monti minina, bu ta sta na sabura, bu ta viaja mundu interu. Má abo, bu duénsa sa ta ativa dia-dia, kada vês más. Bu sa ta móda un algen ki tene diabeti ki ka sa kuida di diabeti. É móda un algen ki tene kénser e ka sa kuida di se kénser. É diferenti ku un algen ki sta na tratamentu. I nos povu sta tudu duenti. I nos povu, tudu koiza ki ta fazedu é di alimenta kel duensa ki é álkol. Purki nos kabuverdianu nu sta duenti i guvernantis ô tudu ki é rilasionadu ku Kabu Verdi, tantu enbaixada, konsuladu, partidus, guvernu, Tudu festa é álkua i festival. Ka ten país na mundu ki ten más festival di ki kel 10 grãuzinhu di téra ki é 9 abitadu. Agora, mó ki Kabu Verdi ta ten más festival di ki Angola, alén ki Angola es gosta di sabi. Kabu Verdi é ka paródia nau, paródia tudu dia. Modi ki Kabu Verdi ten más festival di ki Purtugal? Di ki Lisboa ki ten más populason di ki Kabu Verdi. Xa-m bai un koza li. Nhos konxe Lisboa, ka? Kabu Verdi, populason di Lisboa é más di 3, 4, 5 bês más di ki di Kabu Verdi. Kabu Verdi ten más festival di ki Lisboa. Direito. Ka ten país na mundu, proporsionalmenti, ku se populason, Kabu Verdi ta bati rekórdi mundial, kanpion du mundu na festival. É festival é li, sô dentu di praia. Nhos analiza li. Ten festival, nu ta kumesa, ten Gamboa, ka? Agó nu ben odja li gó. Ten kes I love, I love Txada, é festival, un festivalinhu. Ten I love Txada Santu Antóniu, I love e Terra Branca, I love Palmarexo, I love Tratxa, que é Tratxapeu, I love Fundo Cobom, I love Várzea, Terra Branca e Várzea, I love e, e Floresta, I love Bairro, I love Txadinha Baixo, I love Txadinha Meio, I love Txadinha Riba, I love Ponta Txitxaru, I love Eugênio Lima, I love São Pedro, I love e Safendi, I love Calbiceira, I love Safi, e I love ki ka ta kaba, kel é só num banda. I love Vila Nova, I love Moinho, I love e Lencachor, I love Paiol, I love Castelon, I love e Ponta d'Agu, I love Txa e, e, e Belém Ferreira, I love Txada Grande Frente, I love Txada Grande Meio, I love Txada Grande Trás. Kel-li é só dentu di praia. Ten I love Kabu Verdi, ten I love Santiagu, ten I love Praia. Kel-li é só dentu di Santiagu. Agora, kes otus go, si bu ba sai pa Somada, Somada nun períodu di poku dias i dja gastadu más di 40 mil kontu na festival. Fazedu festival di Santa Catarina, festival di Ribeira das Pratas i gosi ten más un festival ki ta ben sai já li es, es mês li. Ki sa bai Suraia, PC, PCC i quer dizer, é só num país di moku ki kela ta kontise. Ka ten dinheru pa ambulânsia, ka ten dinheru pa hospital, ka ten dinheru pa universidadi, ka ten dinheru pa evakuason, ka ten dinheru pa ten barku pa transporta pasajeru, ka ten avion pa transporta imigranti, ma dinheru pa alkua ten. Alkua é deus di Kabu Verdi. Bu ta ba kaza di algen, bu ta atxa, bu ta atxa algen si. Bu ta atxa algen, eli é muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti dze ki N sta fla nhos li. Bu ta atxa algen ku fomi, ku serveja na mon. Al, al, alkulismu é gravi, gentis. Alkulismu é droga. Algen ka tene dinheru di kume, e ta pega dinheru na mon e ta kunpra algu. Algen ta txoma-u na Kabu Verdi pamodi tene prubléma ki di kel-la bu ta manda-l dinheru, el ta kume agu. El ta panha un txapu na mon kunpra algu. Tudu kuza di kriolu é viradu na droga. Álkua é droga. Kel-la ki é Deus di Kabu Verdi. El ta konsumi álkua antis di da se fidju kumida. Às vezes el ta roba pratu di se fidju pa el kunpra álkua. Pamodi álkua é un duénsa más más kontajiozu, más tóksiku i króniku. Purki óra ku ten alkulismu na bo, é pa iternidadi. Sô bu ten 10 anu bu ka bebe, moda mi N ka sa bebe, sô N poi un bebida na bóka N ta torna rigresa pa tras. Gentis, é pizadu kuzê ki N papia ku nhos. Psikólogu, gateru, puteru, taradu, antropólogu, gateru i taradu, puteru. Bu ta atxa kes algen ki ta trabadja na ária, algen ki ta bai luta kóntra álkua i Carlos Fonseca ten un organizason di luta kóntra álkua kantu el staba prizidenti. Carlos Fonseca ta, ta manxa ta toma moku. Agora modi ki abo bu ta sta na prugrama, bu ten prugrama, imajina nhos ta odja, é só na un povu di moku ki ta kontise kel-la. Modi ki ami N sta na prugrama di ka bebe álkua, mi go ki é prizidenti, mi ki ta bebe álkua. Ki izénplu N ten di da? É pamodi Kabu Verdi tudu kuza sta kabésa baxu. Nhos ka odja 11 avion? Nhos ka odja 45 mil postu di trabadju? Nhos ka odja TACV? Nhos ka odja merkadu Stadu Koku? Nhos ka odja txon bendedu di Praia Lix? Amadeu na kadia? Amadeu sta na kadia pamodi algu. Pa Amadeu ta konsumi álkua tanbê. Kel-li é kuza ki é klaru. Si Amadeu ka ta bebeba, el ka ta fazeba tudu kes asnera la ti txiga déntu di kadia. Gentis, ami óras ki N ta fala, N ta fala ku N sabe kuzê ki N sta fla nhos. Ten kuza ki N ka ta bai pamodi ta fika feiu si N bai fundu. Si Amadeu ka ta bebeba, el ka ta tomaba txeu disizons sen pensa na konsikuensia. Pamodi sistema di menti di kabuverdianu é alkua ki ta funsiona la. Abo ki dia ku ta poi un pe di mangi, en ves di bu po-l agua, bu ta po-l serveja ku vinhu ku grogu pa planta kria. Ki frutu ki el ta da? N ta para pa li. I N ta kridita ki es mensajen li foi muitu karagadu i ki kada un di nhos, si nhos ta ama Kabu Verdi, antis di nhos kumesa pensa na ba terseru andar, nu ten ki koba lisersi primeru. Pamodi prublema di nos tudu sta la na lisersi. Si abo bu ka ta bebe, abo é parti di kel sosiedadi ki ta bebe, nton é ka bu ideia ki ta muda Kabu Verdi, nau. Si abo é un algen ki ten juis, Bu sta ta vive na un sosiedadi sen juís. Nton bu ta dipende di otus. Ka bu ben traze-m bu rialidadi pa bu ben mostra-m ki é nha rialidadi. Nau. Si nu ten un sosiedadi tudu moku, ka nu ben djunta ku un sosiedadi tudu moku. Abo moku ku moku pa djunta nhos ten ki sta tudu moku. Gentis, ken ki ta bebe ta responde-m es pergunta li. Bu krê odja algen djuntu, bu poi mokeru ku mokeru, bu ten ses ka ta djunta. Bu poi alku, bu ten. So bu poi alku é mo bu poi kokó moska djuntu. Gentis, N sta sertu ô N ka sta sertu? Nen é ka festival. Pa su faze festival sen alku algen ka ta bai. Si faze kazamentu sen alku algen txeu algen ka ta bai. Si faze batizadu sen alku txeu algen ka ta bai. Si faze kaza di morti sen alku txeu algen ka ta bai. Si faze batizadu sen alku algen ka ta bai. Pamodi algen sin ki ka kume ta sai ta se kaminhu. Alku di kabuverdianu El é ta djunta algen ki ta konsumi álkua. Drogadu é ku drogadu. Álkua é droga. Gateru é ka ku gateru. Dja nhos responde-m. Nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Gateru é ka ken ki ta toma moku, nau. É konportamentu ki é gateru. Un algen ki ta bebe un serveja pa dia, ki ta xinta rilaxadu, el é ka gateru. Mas un algen ki ka ta bebe, ki ta sta djuntu ku algen ki ta bebe, ta toma konportamentu di algen ki ta bebe, má el é ka bebe. El é ta briga, el ta koba, el ta dadja, el ta dadja se mudjer, el ta faze monti koza. El el sta moku. Sô ki se moku é konportamentu ki é moku, é ka konsumu di álkua. Nhos ta ntende? É un droga, é un kanser mental. Es ta txoma-l na Mérka atualmenti duénsa mental. Kes algen, nu ten, Mérka ten dipreson ti dimás. Algen ta bebe pa pa okupa se dipreson. Algen ta bebe pa skese di prubléma. Bu atxa ki bu ta bebe pa bu skese di prubléma? Bu atxa ki bu ta bebe pa bu skese di prubléma? Ô pamodi abo é un duenti ki bu ta bebe? Pamodi óra ku óra ku fria, prubléma sta la. Nton bu ten ki fika moku ti bu móre pa bu skese. Si é sin ku ta pensa, ah? Nu tene un sosiedadi distruídu na undi ki Deus é algu. N ta torna ripiti es. I N ka sa ta odja trabadju nes sentidu. Kel-li sta koredu del. Óra ki ta papiadu di kel prubléma li, kriolu ta kóre sima xuxu ta kóre di kus. Kriolu ka ta. Óra ku papial di kel prubléma pa ten prujétu di luta kóntra álkua, kóntra konsumu di dróga, pamodi álkua é dróga. É kela ki sa poi kornu, é kela ki minina sa ta rabola kadera, é kela ki minina, minina sa toma moku ta abri petu pa sa sai mininu. Mininas moku sen bebe. É ka ta bebe ta ba festa, ma ki ta ba deta kel é un omi ki sa moku, ki ta entra nel, ta pol vagina, ta entra-l ku se kuza na vagina, ta ta dexa espermatizoidi, dispos el ta engravida di un omi moku, ke sabe la pamodi. Un omi ki ka ta bebe ki un minina, un mudjer ki ka ta bebe, ka ten dia inkontra na paródia pa sta djuntu. Es ka ta nkontra na paródia pamodi é dos mundu diferenti. Ma bo ku ten amigu ô amiga ki abo bu ta konsumi ô bu ka ta konsumi, bu amigu, bu amiga ta konsumi, abo bu sta sujeitu a sta na kel anbienti, kel anbienti é un anbienti tóksiku, é un anbienti pluídu. Nton bu ta ser sujeitu di kel anbienti. O ómi kria o anbienti. Mas o homem depende do ambiente. Bu ta kria ambiente, ma bo é ka donu di ambiente. Ambiente ki ta governa-u. Nton, nos sosiedadi é kela ki sa ta vive. É un tristeza ki sa ta kontise ki ta neglect. We need to open our mind to understand what's gone on with ourselves. It's individual. We cannot be like that. We cannot neglect the truth. We cannot change the principle. Pamodi tudu ki ta konsumi álkua ta sta fora di kaminhu. Si bu poi karu água, karu ka ta bai, el ta pifa. Nton, si abo bu kre anda na kaminhu, bu ka pode sa ta konsumi álkua, ta ba trabadju rasekadu, ta ba karega mininu rasekadu ku bafu, ta txiga na kaza moku, madrugadu, sanha na mudjer. Mudjer moku, sen pasiensia ku mininu, ta grita mininu pa dexa-l en pas, mo sa stresa-l pamodi álkua. Sima mos li fla, Hugo Semedo fla, aonde ten álkua ten diabu. Ó Hugo, nton diabu sta na kabuverdianu, pamodi kel-la ki é deus di kabuverdianu, álkua. Ka ten ningen, ami N ta fla, mi N ka sa konsumi álkua, mas N ta bebeba, N tinha el na mi i ami é un duenti. Ami é un duenti, N ten konsiensia, nton N ta kuida di nha duensa. Si bu ka ten konsiensia di bu duensa, talvês óra ki ta ben ser tardi dimás ki é da prubléma. Pamodi txeu algen na mota móre na Kabu Verdi i na na Mérka staba moku, kondutoris di karu staba moku, dja mata algen ku karu moku, kes asidenti moku, géra entri mudjer ku maridu ta stadu moku, mininus ki es ta sta na gang ki ta briga na rua, ta da tiru, ta kel-li, ta mata kel otu, moku i drogadu, pamodi álkuol é droga, kes algen ki ta dadu pankada, moku. É sô ningen na altar, nunka matadu algen na altar. Algen ta reza, algen ta ora, É inposível matadu ô dadu pankada. É sô algen na diskotéka, na fésta, na konduson di karu, ma ku álkuol. É sô na kuandu bu tene venenu déntu di bo, kel venenu ta rabenta ku bu tudu ku ten a vólta del. Bu ta larga bu mudjer ki ta ama-u pa bu sta ku un grandi bandida na bu vida, pamodi álkua ka sta xau pensa nen na bu fidju nen na bu mudjer. I tanbê bu ta larga bu maridu, ki é un bon ómi, pa bu aranja ku un disgrasiadu móda bo, pa nen konsiénsia na bu fidju nen na bu maridu bu ka sta ta ripara, pamodi álkua dja toma-u el. Álkua ka ta traze union, álkua ta traze dizórdi. Tudu kau ki ten alkua é dizórdi. Ka ten union ku alkua. I alkua ka ten nada di puzitivu ki el ta traze. Nada. É kel-la ki tene-nu tudu nes situason. Pur isu ku ta briga ku mi na Facebook, pur isu ku ta da ataka, mi N ta stresa, tudu nos. Pa mi N ten prubléma ku alkua, nos tudu ten prubléma ku alkua. Ka Ma mi N ka seta, bo ka sta seta, sta mutu bon, mutu bon. Kontinua sima bu sta. Nu ta fika mi ku bo ta briga pamodi nos é nos duenti. Pamodi si bu ka ta bebeba álkua, mi N ka ta bebeba álkua, kel otu ka ta bebeba álkua, kes kuza ki sta kontise ka sta kontise. Nu sta ta pensaba na Deus, nu sta pensaba na orason, nu sta pensaba na jinástika, nu sta pensaba na kume un kumida saudável, família, kuida di nos mudjer, kuida di nos fidju. Ma álkua óra ki entra dentru di un kaza é disgrasa. É pode ka ser oji, ma dispôs é ta ser. Mudjer ta pô-u kornu, ô bo bu ta poi mudjer kornu, ô nhos ta briga, é soku ta bai ta ben, é siparason, divórsiu. Pamodi kuzê? Pamodi álkua, na undi ki álkua entra, diabu sta la. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos rifliti. Oji é dumingu. Nhos faze un riflekson di nhos kabésa. Bu pode ignora es mensajen. Bu pode ka da inpurtánsia. Mas kel bu soluson ki bu sa ta pensa traze di kria projetu pa Kabu Verdi, si dentu di kel projetu kel pedra sta mal xintadu o kel pedra é falsu pamodi álkua i drogas sta la, nada ka ta ba pa frenti ku álkua ki álkua i droga. Pamodi é álkua ki ta poi ómi na rua, é álkua ki ta poi mudjer na rua, é álkua ki ta poi ómi ta deta ku tudu tipu di mudjer, é álkua ki ta poi mudjer ta deta ku tudu tipu di ómi, é álkua ki ta poi mininu ta nase sen sen dizejadu, sen planiadu, sen kredu. É pur isu ki nu tene mininas na Kabu Verdi, ban di mininus ka sabedu nen ken ki é pai. É pur isu ki txeu mai ki ben stranjeru ben dexa fidju pa tras pamodi kuzê? Pamodi e ben stranjeru pa el djobe vida, ma e dexa se bixerus na Kabu Verdi pa el poi li. Ami ben tene un filha tanbe. Nos tudu, objetivu di live é pa nu ten konsiensia, é pa nu midjora, purki alkua dja bira Deus di Kabu Verdianu. N ta ba un live na otu kanal N ta papia sobri es asuntu li. Un otu kanal ki algen di otu kanal pa odja-m na ses kanal ki es ta odja, purki distruison di nos kumunidadi, di nos povu, di nos nason ka sta na ninhun lugar nau, ka sta na psd, pmpd ku pulítikus nau, sta na alkulismu enraizadu dentu di nos kumunidadi ki alkua dja bira Deus di Kabu Verdi. Bu ta da algen un prezenti garafa di whisky é más di ki bu da-l un un katxu banana. Kedi, nen ka ta toma un katxu banana. El ta fla, klaru, el ka meste katxu banana, ma bu ta da-l un kaxa di serveja, el ta toma-l rápidu. Bu ta faze anu, bu ta dadu prezenti. Kuzê ki é prezenti? Da un garafa di whisky. Quer dizer, Benfica ganha. Bu ten algen ta faze anu, ta poi un mesa di bebida, ta konvida algen pa ben atxa-l. El ka ten konsiensia, el sta duenti. Alkulismu é gravi, é tristi i el ta orijina go kanser, diabeti i ten otus konsekuensias ki é internal na kada un di nos. El pode rabenta-u ku neurónius, kanser na sérebru, el pode da-u kanser na fígadu, na pánkria, el pode rabenta-u ku stômagu, úrsula, el pode ataka-u kurason. Pode kria-u várius tipus di duénsa. Bu ta fla sô sin. Nhos ka ta obi algen ta fla sin, Algen na Kabu Verdi dja móre, algen dja móre, kriolu dja móre, kuzê ki é móre? Na e ba ospital e sta duenti. Kuzê, kual é orijen di se duénsa? Ka ta fladu kuzê, nhos ka ta odja. É álkol. Ó, kel-li tene kénser. Kual é orijen di kénser? Álkol. Ó, e móre purki é diabétiku, é kel-li, kel-la. Mó ki ten diabétiku? E ta konsumi álkol. Ó, kel algen ten dizastri. Dja kontise anha djenti, Deus ta da-l un kantu na góra, da-l un kantu na góra, el, el mon ku ta konduzi. Un algen dja mata kel otu. Pamodi el mata algen? El mata pamodi es tinha géra i kel-li, kel-la. Es staba moku, el mata. Balenti, kriolu troka prinsipiu. Pamodi N krê larga es live li, ma es ta bira interesanti. Kriolu krê troka prinsipiu. Balenti di Kabu Verdi, na realidadi, di prinsipiu, é kobardu. Kobardu di Kabu Verdi, na prinsipiu, é balenti. Un omen balenti é kel ki ten konhisimentu, el ten puder. É un ómi ki ten algu di da. Nton, si un algen ben ataka-u ô un algen ben trata-u di un manera mariadu, envês di bu parti pa violénsia, uza intilijénsia. Bo é balenti. Mas, óra ki abo bu uza bu forsa muskular, balenti ka sta na muskulu, balenti ka sta na da soku. Kriolu é tudu okontráriu. Balenti ka sta na da koxi, nen karaté, nen da tiru, nen da ku faka. Kel-la é ka balentéza, kel-la é kovardia. Un ómi balenti é un ómi sábiu, pamodi el ta konfronta un koiza ku kabésa, tronku i medu. El ka ten medu. Kenha ki ta mata ten medu, kenha ki ta da algen pankada ten medu, kenha ki ta briga ten medu. É medu ki ta faze-u reaji en raiva. ki bu ten na bo ki bu ta reaji porque si abo é balenti propi bu ten konhisimentu bu ka ten medu bu sabi konsekuensia di koizas nton bu ta luta pa ka kontisi si abo é kobardi bu ta toma muku frenti di bu kaza frenti di bu fidju frenti di si abo é kobardi bu ta ba festa bu ta dita ku mudjer bu ta keli bu ta keli kela abo medu Abo bu ka ta bebe pamodi bu sta nobu, ma bu ten medu di abo normal. Bu ka gosta di abo normal. Bu ten ki sta intoksikadu pa bu pode sta na un festa ô na un konvíviu. Bu ten ki mete un algu na bo, un substánsia pa change your mind, pa bu high, pa bu fika rai, pa bu pode xinti ben. Bu ta neglect, bu ta, bu ta nega kel ki Deus faze-u normal. Bu ta nega, bu ta konsumi un produtu pa bu pode sta na un anbienti. Kel-la ki é kobardi. É ka un algen ki ka ta bebe ki é kobardi, nau. Un algen ki ka ta bebe sabe, el ten un grasa, el ten un konhisimentu di purkê ki el ka ta bebe. Bebe é poi na bóka bebe, pontu. Má kel algen ka ta bebe pamodi el ka poi na bóka bebe, el sabe dipôs kuzê ki ta faze-l. I kriolu poi Deus na álkua. i álkua bira Deus, Deus bira infernu. Kriolu troka Deus pa álkua. Deus, na palavra di Sinhor, i xa-m djobe li, xa-m djobe un kuza li, gentis. Xa-m N ta atxa-l, N ten el markadu. Xa-m poi óklus, N lé kel últimu versíkulu li. Where I put you? Undi N poi nha óklus, nha gente? Gentis, N ka sabe na undi N poi nha óklus, gomo ki N ta bai go sen óklus. Mas xa N tenta lé sen óklus ka N ta djobe. Xa si N ta konsigi odja. E fla na Romanus 3. Romanus kapítlu 12 versíklu 3. Nhos panha Bíblia, nhos bai na Romanus 12, 3. El ta fla sin, Ami dja N fla, é sta na inglês, To the grace is giving to me, pa grasa ki foi dadu pa mi, ki é Jizus Kristu, to every man among you, pa tudu omen ki sta na mundu, for every man among you, pa tudu omen ki sta djuntu ku nos, tudu omen na mundu, Not to think higher, nunka, pa ka pensa más elevadu. Más elevadu. Than the ought to think, pa bu ka pensa más di ki kel ki bu debe pensa. Álkua ta leva-u pensa más di ki rialidadi. Álkua, droga, ta faze-u imajina ka normal. Bu ten ki sta normal pa bu aseita Jizus, pa bu ten Deus, pa bu ta louva amor di Deus, bu ten ki sta normal. Bu ka pode louva Deus moku, nen fumadu, nen drogadu, nen nada. Bu ka pode louva Deus sen bu sta na stadu ki Deus faze-u normal. Nhos ba ta odja. Pur isu ki N panha trokadu Deus pa algu. Dipôs el fla. But you think soberly. But you think soberly. Mas bu ta pensa soberly. Mo ki ta fala soberly na kriolu? Soberly. Sen alkua. Soberly. Ten un spreson na kriolu ki ta fala limpu. Limpu. Soberly. So, mo ki ta fala? Nhos fla-m. Nhos skrebe. Nhos ka sabe ingles. Sa monte ki nito e live. Nhos responde-m. Sober. Sober, ka? Soberly, soberly é un spreson ku ta uzal na ingles ki óra ku ka sta moku. É o kontráriu di moku. Bu sta natural, bu sta ku razon, bu sta ku amor, ku verdadi, ku onestidadi. É un karaterístika ki bu ta ten ki é ka moku, é o kontráriu, opoziti di bu sta moku. According as a God, pa bu sta di akordu ku Deus. Bu ka pode sta ta pensa más di ki bu sta ta pensa, ki bu debe pensa. Bu ka pode sta moku, bu debe sta di akordu akel ki Deus faze. I and é pa sina. To uh, then dealt dealt to every bom que tinha óculos gente desculpa every man the measure of faith. Tudo homem para ser medido na fé. Álcool ta trau fé. Álcool ta afasta-u di Deus. Álcool ta tra-u amor. Álcool ta tra-u verdadi. Álcool ta tra-u umildadi. Álcool ta tra-u bonansa. Álcool ta tra-u esensia di Deus. Si bu sta konsumi álcool, é pamodi bu sta ta kóre ku Deus tanbê. Nhos bai na Romanos 12, 3. Romanos 12, 3. Romanos 12, 3. Si bu ta kridita na Bíblia. Deus, obrigadu. Obrigadu pa es leitura di Deus. Deus, obrigadu pa es leitura li. Pamodi nhos obi muitu ben kuzê ki N fla nhos, ka? Tudu algen ki ta konsumi álkua, es ta kóre ku Deus di déntu di el. Pamodi Deus ka meste algen moku pa ba prokura-l. Pur isu ki N ta fla nhos, substituídu lugar di Deus podu álkua. Álkua é inimigu di Deus. Tudu algen ki ta konsumi álkua, é automatikamenti es ta mete un kuza dimoniaku na el pa el pode afasta di Deus. Txeu algen ta sta moku ta papia di Deus. Bu ka sta papia di Deus, nau. Bu sta papia di kel deus di álkua, ki é deus di inimigu. N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. É un riflekson muitu fundu. Kes mortis i violénsia ki sta ten na nos kumunidadi é pamodi kes prubléma li. Nhos é grandi, Deus é grandi, amor é grandi, konsiénsia di kada un di nos é nos responsabilidadi. Nhos ki sabe. Ka vale a péna ser PAICV, MPD i i katóliku, nazarenu, u ki for, grupu, asosiasons, kel-li, kel-la, si abo bu ta sta ta konsumi álkua, ta toma moku, ta ba paródia, ta trai bu mudjer. Bu ka ten konpu, bu ka ten komu konpu un algen si abo bu sta diskonpodu. É un mensajen ki N dexa li abertu, sen maldadi, sen invoka nomi di ningen, purki kel-li, nhos oia live, tudu algen ta kóre. Si éra salamita ki sta li ta kobaba tudu algen na mai ku pai. Pamodi kel-li é un konportamentu mau. Nhos sa ta obi? Si éra salamita ki sta li ta kobaba, Fildjili ki staba li ku se garafa di xanpanhi ta abri, ta bebe, ta koba algen, ô Juzé, ô un kalker algen ku ses garafa di wiski, kel-li, kel-la, seba, ô un kalker algen. Nhos staba milharis di algen. Si Alex tinha 20 garafa di wiski ta bebe kada óra, un si, staba milharis di algen. Pamodi Deus kabuverdianu troka álkua, Deus paga. Deus ka sta ku Kabu Verdi. Deus di kabuverdianu é árabi. Agora, si abo é kabuverdianu ki abo bu ka sta na kel bolsa di ki N sa ta papia na kel inkumenda di alkua, bo bu sta salvu. Tudu algen ki ta miti alkua dentu di el, el sa kore ku Deus la. Ok? N ta dizeja nhos tudu boa noiti, boa tardi, adios, konpartilha es vídiu.